Де дика хуьлда шу, массо а марша догӀийла. ТӀедогӀу бархӀалгӀа марца Дала декъал дойла шу, Дала массо а могушаллица дуккха а дахадойла шу. КхидӀа йоккху хан Дала цкъа а кхин гӀо ца гойтуш, могушаллица, ирсе дуккха а яккхийла шу. Шу чуьра кӀант верг, хӀусамда верг, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Вай первый президент Ахьмад-Хьаьжин тӀаьхьа а хӀиттина, ара а бевлла. И тайпа къонахий бахьанехь, кхин хӀумма а ца хилча, и тайпа яхь йолу кӀентий бахьанехь, тахана вай мохк мел хазбелла гуш ду вайна, цара хӀоранна хьаделла беркат ду иза. Шуна массарна Дела реза хуьлийла и тайпа яхь йолу кӀентий кхиабарна, уьш тхол хьалха лелхар бахьана долуш, церан майралла сов хилар бахьана долуш, декъал хилла кӀентий бу уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан. ВаллахӀи, царах лаьцна дийцина вер а вац, кхачор а дац шуна, бакъдерг дийцалахь. Дала шу гӀо ма гойла тхуна, шу Дала дукха а дахадойла, декъал доккху шу тӀедогӀу бархӀалгӀа марца, Дала дукха дахадойла шу. Вай массеран цӀарах, вай мехкан нана Амано декъал ян лаьа суна, иштта вай паччахь хӀусамнана йолу Медни декъал ян лаьа суна, хӀунда аьлча вайна массарна, вай цхьа а диц ца деш, вай цхьанне а букъ ца туш, вай цхьа а да ца туш, цара массеран мел сий до хууш ду вайна, Дала декъал и ши йойла, Дала могушаллица дукха яхайла вайна ши. ХӀора район цӀарах, вай махка цӀарах, шу массарна а Дела реза хила алар ду-кх тхан, Дала дукха дахадойла шу. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь шайн синош дӀа а делла бу шу кӀентий, Дала гӀазот къобалдойла. Шу Дала могуш-маьрша даха а дойла, Дала зен-зулам а лардеш, ирсе дахар хуьлуьйтийла шуна. Дала дукха а дахадойла шу, шу праздникца. Тхо накъостий ду шуна, къонахий болуш чекхбевлла а бу и кӀентий, Дала дукха дахадойла шу.